Madyambu ya namuntlha eka Ngula Vutivi hi vutisa ku xana ku humelele yini hi ntanga wa swiharhi wa Manyeleti. A ku ri ntanga lowu a wu navela hi munhu un'wana ku wu vhakachela, but ndhavuko luwa a wu ri kona ndzeni ka Manyeleti wa Game Reserve wu fambile. A mfumo lowu nga ta ndzhaka khale ka Gazankulu hala ndzhaku ka kokwani Tsan'wisa wu fike wu cinca a swilo swa ku tala. Manyeleti yi hetelele yi teke matimba ya yoho yi nyika tilonji ku tlula yo vinyi. Mara then hikuva ku ri na ku mikitsikitsi ku nga twananiwi leswaku ri i mani a nga ta rhangela i swo taniya swi affect-e matirhelo ya la Manyeleti. Mi langutise ngula ya vutivi, vito ndzi Nsuku Rhulani Baloyi. Ntanga wa swiharhi wa Manyeleti wu ni matimu yakulu swinene hi tlhelo ra swa vupfhumba, kambe sweswi onge matimu lawa ya xaxe bya mberha. Muteki wa mahungu wa ngula ya vutivi Tiakeni Mkhalani u lavisisa swirhalanganyi leswi nga khidzamisa ntanga hi matsolo. Lowu i ntanga wa swiharhi wa Manyeleti. Swiharhi eka ndhawu leyi i matutu vana va Ntavasi. Ntanga wa Manyeleti i wukulu swinene, wu na kwalomu ka 24 wa magidi wa tihektara. Nakona sweswi ntanga lowu u khomanile ni wa Kruger Park. Swi hi vulavulaka swiharhi leswi u swi kumaka eManyeleti na swiharhi leswi swi nga laha i swiharhi swin'we swi kota ku famba hi ku olova swi nga suka la xiharhi xi nga suka la xi ya fika Punda Maria kumbe xi ya fika Crocodile Bridge hi ku a ka ha na tifeme loko mfumo wa xi-apartheid wu hela ku ve ku twaniwa na ti na Kruger National Park na vo Sabi Sand na ti na vo Timbavati Game Reserve na ti-reserve to hambanahambana leti nga kona leswaku ri ku susiwa madrati lama a ma hambanisa Manyeleti na vo Kruger na vo Sabi Sand so ma susiwile madrati. Na swiharhi leswikulu swa Big Five swa kumeka. Se swiharhi leswi loko hi vula ku hi vulavula hi swiharhi leswiwani hi vulavula hi ku tinghala ti kona la and ha swi kota na ku hi tirhisa ti-helicopter hi cheka leswaku ku na tinghala tingaki ma swi vona ntsena to ka ni nga mi byeli hikuva ku na vanhu lava swi landzelelaka ngopfu swa ku fana leswiwani um timhelembe ti kona laniwani tinyarhi ti kona laniwani tichita ti kona laniwani so hi ku angarhela big five hinkwayo tindlopfu ti kona laha big five hinkwayo ka yona yi kona la na leswitsongo na anything leswi swi nga swi nga part ya ntumbuluko swi kona la. Ntanga lowu a ku ri xirhandzwa masiku ndzhaku, kambe sweswi vupfhumba eka ndhawu leyi byi xaxile. Xivutiso i ku, xana swi jike kwihi? Manyeleti a yi ri a yi ri ndhawu ya kahle ene a yi ri ndhawu leyi a yi ri na rinoko loko swi ta ka vupfhumba na hinkwaswo leswi a yi swi endlisa swona. A ku loko u vhakache kona u twa ku ri ene a yi lawuleka ku tlula leswi yi nga hi xiswona sweswi hi ku sweswi a ya ha ri na a ya a ya ha lawuleki. Khale hala ndzhaku a yi lawuriwa hi va hi va G_G kumbe ku ya hi tlhelo leriya ra mfumo wun'wana wa tlhelo ka ra mfumo wa khale ka Gazankulu. La swilo swa kona a ku ri na swa ku tirha hinkwaswo la Manyeleti u ya gradara u yini everything hinkwaswo la swi a swi a swi languteriwa ku va swi tirha swi swi endla ndhawu liya yi va yi va kahle a swi ri a swi ri kahle hinkwaswo na loko u vhakacha koho vupfhumba a byi ri ka bya xiyimo xa le henhla so no ka ni nga tivi swa ku fikela sweswi ku fike ku cinca yini mara hi ma ni veka mavonelo ya mina ku nga ku cinca yini la xikarhi laha xikarhi endzhaku ka loko ku ta va ku ve na ku cincana ka mimfumo se yi nga ha ri GG yi va Mpumalanga yi va Parks Board yi va Sun what what hinkwaswo leswiya swi fike se swi tisa a ku cinca lero swo tikomba nga ku a mfumo lowu nga ta ndzhaku ka khale ka Gazankulu hala ndzhaku ka kokwani Tsan'wisa wu fike wu cinca a swilo swa ku tala se u kuma swa ku swilo mintirho ya vona a ya ha tirheki hi ndlela leyin'wana a mintirho leyi fanele a yi tirhiwa laha se sweswi yi tshikiwile a ka ha ri na vukorhokeri lebyi byi nga kona. No loko ni vulavula hi Manyeleti a ni vulavula hi ndhawu leyi ku munhu un'wana na un'wana more special football Limpopo a yi swi kota ku va yi vhakacha yi vhakachela Manyeleti a ku ri ntanga lowu a wu navela hi munhu un'wana ku wu vhakachela but ndhavuko luwa a wu ri kona ndzeni ka Manyeleti wa game reserve wu fambile a ya ha ri na wu voni na hina tanihi vaakatiko a ya ha swi naveli ku ya Manyeleti a swi nge he fani eku sunguleni leswi a xi ri xiswona so hi ta vula ku swa ku tala hi sayiti ra Manyeleti game reserve swi cincile. Since hi ri hansi ka byin'wana vulawuri. Xiphiqo xin'wana xi nga tshikelela ntanga ku ve swikoxo swa misava. Ni ta ku um loko ku ta sungula mikoxo ku ve xiyimo xa ku tikanyana ka manyeleti because ku cince swo tala. A hi tsundzukeni leswaku ri a ku a ku ri na Mpumalanga Parks Board a yi tiyimerile, ku ri na Mpumalanga Tourism Authority yi tiyimerile. Loko swi hlanganisiwa swi hi nyika Mpumalanga MTPA, Mpumalanga Tourism and Parks Agency. Ku cinca koloko ku cause problem. Ma transition vhele yi ta na ti-challenges ta tona, so transition leyi hi yin'wana ya yi nga nyika ti-challenges. Transition ya vumbirhi hi loko se ku nghena vakoxi, ma swi vona, loko vakoxi va lava eku vun'wini bya ndhawu ya vona va nga va susa kona era ku hoxekanga nchumu hi inani. Mara then hikuva ku ri na ku mikitsikitsi, ku nga twananiwi leswaku ri i mani a nga ta rhangela i swo taniya, swi affecte matirhelo ya lamanyeleti. Xiphiqo xin'wana i ku sweswi ntanga a wa ha swi koti ku endla mbuyelo, ni nhlayo ya vatirhi a ya ha fani ni ya khale, sweswi yi yile hansi. Loko u langutisa lava nga tala ngopfu laha Manyeleti sweswi, ti-camp leti nga tala vo hirha, va hirhe kwihi? Va hirhe Manyeleti, va Tintswalo, va Honeyguard, va mani mani, ti tele ngopfu ti-camp leti nga la phakathi. Mara a ta ha tirhi under Manyeleti, va tirha ti-sector ta voho vini. A ni ri hi swi kotile sweswi Manyeleti yi na ti-lodge la phakathi, ku na Tintswalo, ku na Honeyguide, ku na Vakhokhamoya, ku na Vandzaka, ti koho la ndzeni ka Manyeleti, hi vo va kotaka. Yo Manyeleti itself a yi na timovha ta ku humesa. Sweswi ni kombisa, u ya Manyeleti u lava ku ya endla game drive, swi lava ku kombelela ka swilo njhe leswiya, but usually a ku huma timovha ti ku yisa ka game drive. A swa ha ri kona sweswi, swi fambe hinkwaswo sweswo. So i swilo swin'wana swa ku ni loko ni fike Manyeleti kumbe ni kombela game drive, va ku kombeleleni, but u swi tiva swa ku loko va ze va ku kombelela voho se va spenda mali. So Manyeleti yi hetelele yi teke matimba ya yoho yi nyika ti-lodge ku tlula yo vini itself. Loko hi vuya emavhengeleni, vaaki va kanakana leswaku ni mintirho yo antswisa leyi yaka emahlweni entangeni yi ta kota ku koka rinoko ra vapfhumba. Ma ha langutise ngula ya vutivi. Hi ku ya hi vaaki, swin'wana leswi nga tshikelela ntanga i ku kokelana hi vakoxi. Loko va tumbuluxa mhaka ku koxiwa a misava, lava va fanele va koxa misava hikanene, ku swi vula yini ka vona, a va va nyikanga ntiyiso. Hi yo mhaka swi ri na malembe na malembe. Na sweswi va ngo okay, xitifiketi xa misava ya n'we hi lexi. Loko u vutisa swa ku hi ku vona ka n'we xitifiketi lexi va nga mi nyika xona mi lava ku xi maka yini, a ni swi voni swa ku na nhlamulo ya ku twakala kwalaha xikarhi ka swona. Va ti-claimant va kokelana, va na 2 ya ti-group. Ku na group liya yi ngo lwiwa i kahle, ku na group liya yi nga lwiwa, mara hinkwako ka va lwela yini? Va lava xilo xin'we. Ene hinkwako ka va loko u vutisa swa ku mi ku mi lava yini kahle kahle, mi claim-a ndhawu ya Manyeleti, okay, hi mi nyika xitifiketi, i ndhawu ya n'wina, what are you going to do? A ku na, a ku na, a ku na la nga ta ku byela ni ta endla yini hi yona, handle ka ku a hi pfulela hi ya tidlayela tinyama hi dya mundzuku pfuka nampundzu ku nga ha ri na mhala, ku nga ha ri na xibejwana. Vupfhumba lebyiya a hi vulavula hi byona byi maka yini? Byi nyamalalile. Minkoxo yi nga va yi vangile ku loko a vulavula xivulavuli a vulavula hi ti-group, swi vangile, mara a swi nga hi siveli ku ri hina hi va affected ka swilo swa ku a swi lavi hina. Loko ti-group ti ri ku lweni, ti fambela ti-court ti-group letiya timbirhi. Se sweswi ku sale yin'we leyi nga CPA. CPA yi control-a swilo leswi hinkwaswo. Leswi a vula swona xivulavuli xi ku loko vo tlhela va pfula tikomiti tin'wana ti assistana na CPA, swi ta hi pfuna ka Manyeleti ku hi nga kokelani. Sweswi hi nga kokelana hi sayiti ra yini? Hikuva vanhu lava va nga khoma sweswi no kombisa va ku hi lava doctor na n'we va CPA, ma doctor mi ya le, hi lava hi mina le. Xin'wana lexi nga nghenelela ngopfu ka timhaka ta Manyeleti i van'watipolitiki. Van'watipolitiki va le ku onheni hi xiyimo xin'wana xa le henhla. Just because sweswi va ta ku byela swa ku loko va fanele va replace vanhu va fanele va endla ku qacha, swi ta ta hi comrade. And if you are not a comrade, swa ku u le nghozini. Ene swi fanele swi ya fika, loko swi ya fika ka hosi na koho xivonda xa ndhuna, u fanele u tirha. Loko u nga, swa ku loko u nga participate ka nchumu, khohlwanyana hi swona. Ni tindhawu laha vaendzi va rhurheliwaka kona ku tikomba ku nga ha ri eka xiyimo xa kahle. Laniwani hi laha hi amukelaka kona machudeni tanihiloko hi hlamuserile ku ri xiyimo xa ndhawu ya hina a xi nga tshamisekanga. Sweswi hi thole mukontraktara loyi a hi lunghiselaka ndhawu leyiwani leswaku hi ta kota ku amukela machudeni hi ntolovelo leswi a hi nisa xiswona. Ti-chalet letiwani ta ku va ti ri na switina swa muxaka lowuwani hi leti ta khale manyeleti loko hi vulavula hi ku sungula ka yona a ku ri tona a ti tirha. Loko mi langutisa na tona a ti affectekile hi mhaka yo ku va ti nga ri ka xiyimo xa kahle. Sweswi se hi ta vuya loko hi heta ku endla halanwani hi ta vuya hi ta renovate letiwani. Kambe sweswi ntanga u le hansi ka vufambisi byintshwa. Va ri ntirho wa ku antswisa ni ku aka hi vuntshwa u sungurile. Leyiwani i chalet letintshwa leti hi ti renovateke leti ni nga hlamusela ku ri khichi ya kona yi la ndzeni a wu humi u ya handle. So hi laniwa ma vona letiwani i ti-chalet ta hina leti ti nga ready ku tirha. La hambiloko munhu o lava ku buka sweswi hi vulavulaka i wa swi kota ku va a ta nghena a tlela a tiphina hi manyeleti. Ma vona ku ri khichi ra hina ri ready, ti-equipments ta hina hi lunghisile ti tshamisekile. Loko mi langutisa na mbedo wa hina munhu wa kota ku va a tlela kahle a relaxa na couch lahaya. Langutisani bathroom ta hina ti tshamisekile. So hi mhaka hi ku hi le ku renovateni ka letin'wani mara ku hundza kokwalani hi nato leti nga ready hi tisile ku cinca leswaku loko munhu a lava ku tata namuntlha emanyeleti a ta tiphina hi laha se hi ready ku va hi amukela vapfhumba ka section leti ka section leyi se yi nga hi nga yi renovate vapfhumba va nga kotaka ku ta va ta va ta vhakacha. Kambe van'wana va tindlu ta vuhosi va sola va ri ku cinca loku nga kona ka sorisa. Hi sayiti ra vapfhumba i ku endla ku cinca manyeleti va endla va endla structure xa vona ndlela yin'wana ku va na ku improve endla maybe manyeleti u tshame wu ta hi 99 a ku cinca ka nchumu yo tirha ku renovate byanyi byebyiya byanyi byebyiya leswin'wana a swi se cinca leswiya no swimming pool yaleya ku yi suka la na lahaya. Ene ndhawu vo yi koka rinoko i ku ve ku ri na swilo swa ku ka tindhawu tin'wana a swi kona but swilo swi ri koho ka ndhawu tin'wana u nge u nge naveli ku ta manyeleti structure xi cinci. Va vukosi va ri a swi pfuni nchumu ku antswisa ndhawu leyi pfumalaka vatirhi. Kacha vanhu ni ka xikombiso ti-room ti kona hi va na about 10 ya ti-housekeeper hi va na about 4 maybe 5 ya ma ya ma-guide hi va na vanhu lava va maintenance maybe 6 7 swi famba swa vanhu lava nga lava ngo va gugile lembe leri ta huma ma 3 4 a ku nge ngheni van'wana va khipa ti-post ma EBWP yalawa va tirha 1 year va muka va tirha 2 years va muka marhanji lawa ya lama nga permanent 8 or 4 sweswiya loko offer 3 u sala 5 ma nga yi kota manyeleti leyi hinkwayo manyeleti suka la khonweni la until dix le loko ni ku vona u ri la mina ni nga yena hlota swo fana na munhu namuntlha ni ri la kaya ni nga nghena dira ntirho ra sayiti leri tirhaka rona ni ya ndi ya hlota and hlotisa yini hlotisa hi ndlala a wu na xin'wana xi nga ni hlotisaka loko ni nga twi ndla one wa ku hlotela se ku cinca i ku ve cinca matirhelo yi mhaka cinca maako ti-renovation ha ti vona ti kona ka ma 3 months 4 months mara renovation ya ku a yi pfuni nchumu yo lunghisa kwala yi nga bukaka swi hi nga tshama kwala ni lunghisa kwalano mara ni rivala la sayitini mara mundzuku ni ri la ku nghenisa vanhu ndhawu leya swa ku va ku ri ndhawu leyi nga saseka ta swi kotisa ku yini ta swi kotisa ku yini se xa mina ku manyeleti a yi vuyi ka community. Ni lava ku vula leswaku i loko hi fika laya maako a wu sasekile a wu ri kahle na vo vatirhi laya a hi vona ku ri quality ya leswaku a va mi gayida hala na hala na xitafu a va tele a swa ha fani na sweswinyana. Sweswinyana xitafu xi pumbekile vanhu lava permanent va pumbekile loko vanhu va lova a va ha ri replace-iwi se sweswo swi endle leswaku quality liya ya ntirho u yehla u ya hansi sweswe swi na negative effect towards manyeleti hikusa loko munhu a lovile ntirho lowu a pfa wu tirha wa yima se luya va n'wi tlhandlekela hi mintirho u kuma swa ku mintirho leyi se yi tele ngopfu sweswo ya yi kombela government na department Leswo i swi langutisa i tlhela i va na nhlamulo ka swona hikusa swi ze swi va xiyimo xa le hansi njhe hikokwalaho ka ku vatirhi um a va ha ri hi ndlela liya a yi ri xiswona ni vula ku i quantity ya vatirhi a va ha ri kona quality yi nga va njhani um yi ri koho loko vanhu va koho va nga ha ri kona lava pfa va tirha lava lovaka a va ha siviwi hi sweswo leswi hi swi vonaka leswaku swi yisa xiyimo xa Manyeleti Game Reserve ehansi. Mi nga fambeli kule loko hi vuya emavhengeleni hi langutisa ku xana ntanga wa Manyeleti wa ha ta swi kota ku tlhela wu va na ndhuma leya khale ke. Hi tlhela hi mi amukela nakambe eka Ngulavutivi laha madyambu ya namuntlha hi vutisaka ku xana ku humelele yini hi ntanga wa swiharhi wa Manyeleti eBushbuckridge lowu khale a wu ri xirhandzwa eka mani na mani hi tlhelo ra swa vupfhumba. Va ri sweswi swilo hinkwaswo swi tshamisekile, ku katsa na mintwanano ya matirhele eka vakoxi va misava. Government a nghenelela eh tatana Nyonso u tini a ta ta hi nyikela eh vun'winyi bya ndhawu hi vula sweswi hi vulavula sweswi eh vun'winyi bya ndhawu byi vuyile eka hina eh vanhu va Manyeleti we are proud about that and sweswi leswi lavekaka hileswaku hi ya mahlweni hi vona leswaku hi nga endlisa ku yini ku ku hluvukisiwa ndhawu liya ya Manyeleti hi ku government leyi fanele yi swi endla ndzi vona leswaku government a ta a ta nghena laya a dyondzisa hina vini va misava ti-claimant leswo sweswi mi nga kuma misava wa n'wina i ncini lexi mi fanele mi swi endla leswaku um mi attracta ti-tourist mi tlhela n'we vini mi va proud hi ndhawu leyi mi tlhela futhi mi tifomisa n'wina na vana va n'wina hayi hi ku dyelela kambe kokwalaho ka ku na hina hi benefita direct hambi indirect eka Manyeleti Game Reserve. Loko ku langutisiwa Manyeleti hi tlhelo ra ra vupfhumba ku ya hi mehe a ni ta vona ingaku loko va lava nga khoma sweswiya swa swa vupfhumba va ka San na vuhosi na vaakatiko hinkwako va ri na va ri na va ri na xivono xin'we. So tanihi board sweswi hi nga hi nga pona sweswi ni lava ku tiyisisa ka un'wana na un'wana loyi a yingiselaka sweswi leswaku ri hi le ku cinceni ntirhisano wa hina na vakoxi wu le eh, mahlweni ngopfu wu le henhla ngopfu hi khomanene kahle na vona um hi tlhela hi na vaakatiko hinkwavo eh, ti-cpf le loko hi va byela hi ku va hi pfuna hi ku sivela rhino poaching va swi kota ku va va acta so nhlanganyelo lowu nga kona including na ti eh, foundation ta tikhampani letikulu eh, ku na GK eh, va ri Greater Kruger eh, Foundation hi yin'wana ya leti tirhisaka na tona ku endla leswaku hi sivela poaching so ku na nhlanganyelo wa vanhu va ku hambanahambana lava hi khomisaneke leswaku ri hi vuyisela Manyeleti endhawini leyi faneleke. Management ya Manyeleti hi kombela va hlangana a va xilo xin'we that's why swilo swi nga tirhi se loko ku hlangana ka vona swi ta pfuna na hina hale kaya swi ta kurisa na hina hale kaya futhi and then futhi community levy a va make sure ku ri va nga rivali matiko lama ma nga la kusuhani na vona va nga rivali tindhuna ta tindhuna ta hina hi to ti endlaka ku game reserve yi va yi ri kahle se mara loko vo va nga hlangani va kokelana na swiharhi swa swa chava swi chava ku kokelana ka vona va ri ku lwa ka tinkuzi timbirhi ku chavisa na vusokoti swiharhi swa tsutsuma laha hi mhaka ku va le va va ha ri va teka hi ku kokelana hi sweswi va kokelanaka hi swona mara a va tshiki ku kokelana vanhu lava a va hlangani va va xin'we hi na general manager lamanyeleti kahle ngopfu a va tirhisani na yehe vanhu lava mtpa cpa a va hlangani na general manager va n'wi pfuna i wa ha ri ntsongo lava tirhisiwa kahle a pfunana na tindhuna va n'wi pfuna le va vonaka swa ku tsandzekaka ku nga kokelaniwi hi mhaka ku loko ku kokelaniwa manyeleti a yi kuli tanihi board ya Mpumalanga Tourism hi hi develope a turnaround strategy turnaround strategy ya hina yi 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 followa leswi va ri i Pareto principle hi xilungu leswi vulaka swa ku ri eh, 20 percent ya swilo leswi swi ku nyikaka 80 percent ya revenue ya wena u fanele u sungula hi swona ku swi ku swi ku swi solver se sweswo swi hi tisa ka ku manyeleti na panorama i tindhawu leti hi sungulaka hi tona ku va hi ti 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 cinca so kusuka ka sweswinyana ku ya emahlweni hi ta endla leswaku ri tlhelo ra market maintenance mhaka ya marketing eh, mhaka ya ku fila ti-position leti lavekaka laniwani mhaka ya ku traina xitafu ku tirhisana ka hina na vakoxi hikuva a hi tsundzukeni ku ri eh, manyeleti yi claimiwile hi vaakatiko va la hluvukani greater hluvukani so hi ku tirhisana na vona hi ringeta ku lava ku hi vuyisa e vapfhumba va tlakuka va ya ka nhlayo leyi lavekaka um so hi ku landzela principle leyi ni nga yi vulavula pareto principle there is no way la ku nga ta va na something xi nga fambeki kahle emanyeleti na le panorama xi nga ta ka xi nga kumi attention hi xipidi yi ta xi ta nyikiwa attention because hi wave ya hina ya ku cinca hi sungula from the north hi mhaka ku followa principle leyiwani we going southwards a hi tsundzukeni leswaku ri vanhu va ka hina ngopfu va tshemba e rito ra ku twa hi wun'wana word of mouth so hi sure leswaku ti-improvements leti ti endleke laniwani ti ta endla leswaku ri un'wana na un'wana loyi a twaka leswi swi cincaka laha emanyeleti va ta sungula ku vuya mhaka ya swikolo eh, sweswinyana ku nga ri khale hi ta huma ka pfhumba ra ku va hi famba hi byela va swikolo leswaku ri va ta eh, va ta vona eh, va vhakachela manyeleti because hi na ndhawu ya laha vana va xikolo va nga va nga va ka kona again hina hi ku twanana na Limpopo tourism hi ta launcha e winter campaign ya hina leswaku loko pfale swikolo um vatswari na vana va nga ta la manyeleti ti-plans ti ready kokwalano so na ku tshemba ngopfu leswaku ri loko munhu o ta sweswi a nge he vi disappointed ku fana leswi nga endleka e, e, emalembeni lama nga hundza ti swilo swa hina swi karhi swa hlangana hi karhi ha endla leswaku vanhu va kota ku twisisa leswaku ri manyeleti yi le mavokweni ya kahle ku ya mahlweni Hi fike emakumu, tsundzukani leswaku nongonoko lowu wu ta tlhela wu haxiwa nakambe kwala ka SABC 2 hi Ravumune vhiki leri hi hafu ku bile awara ya mbirhi ni ndzhenga. Loko mi ri na mahungu mi nga hi tsalela email eka ngula at sabc co za, Facebook na X hi kumeka hi SABC Mahungu. Ri perile.